Dikhokhele bawo Sundikhokhele weli wami ezinsizini zalo mhlaba bawo niyabonga ngoba usandigcinile. Dikhokhele bawo Sundikhokhele Dikhokhele weli wami ezinsizini zalo mhlaba bawo niyabonga ngoba usandigcinile. Saluhlele duze kwami Niyabonga ngoba usandigcinile. Saluhlele duze kwami Niyabonga ngoba usandigcinile. zalo mhlaba bawo Dikhokhele bawo Sundikhokhele Dikhokhele wena wami ezinsizini zalo mhlaba niyabonga ngoba usandigcinile. Saluhlele duze kwami Niyabonga ngoba usandigcinile. Saluhlele duze kwami Niyabonga ngoba usandigcinile. weli wami bawo Uhlala uhleze eduze kwami, niyabonga ngoba usandigcinile. weli wami bawo Uhlala uhleze eduze kwami, niyabonga ngoba usandigcinile. weli wami bawo Uhlala uhleze eduze kwami, niyabonga ngoba usandigcinile. Uhlala uhleze eduze kwami, niyabonga ngoba usandigcinile. Saluhlele duze kwami Niyabonga ngoba usandigcinile. Saluhlele duze Niyabonga ngoba usandigcinile. Dikhokhele bawo Sundikhokhele
Still sticking to the theme of being in the path, all the way my Savior leads me. All the way my Savior leads me, what have I to ask beside? Can I doubt His tender mercy, who through life has been my guide? Heavenly peace, divinest comfort, here by faith in Him to dwell. For I know
the fullness of His love. Perfect rest to me is promised in my Father's house above. When I wake to life immortal, wing my flight to realms of day, it's my song through endless ages. Jesus led me all the way. It's my song through endless ages. Jesus led me all the way. It's my song through endless ages. Jesus led me all the way. It's my song through endless ages. Jesus led me all the way. Amen. Number 136. Number 136. Number 136. I remember Calvary. Lapesho khona ngokuya ngifuna ukuthemba njalo ngikhumbula ngenxa yami ukuze afe Calvary. uJesu ngumholi wami, wongiholayo ngindlela, ngumhlobo wami impela, ngikhumbula eCalvary. Ngithanda umthetho kaJesu, ngiholwa yisandla sakhe. Ngimnandi intando yakhe kimi, ngigcwebise eCalvary. uJesu ngumholi wami, wongiholayo ngindlela, ngumhlobo wami impela, ngikhumbula eCalvary. Ngiya phambili ngesibindi, uKristu seduze kwami. Ngithemba uJesu ngombona isihlobo seCalvary. uJesu ngumholi wami, wongiholayo ngindlela, ngumhlobo wami impela, ngikhumbula eCalvary. uJesu ngumholi wami, wongiholayo ngindlela, ngumhlobo wami impela, ngikhumbula eCalvary. Number 42. Number 42. I see. Is that the key? Nasihlangana nezihlobo kukho nukwethaba kule
Two. Mohi ye motle wa lenaneo la Sesotho Sermons and Programs o amoheleile kwano hoseng hona ka lebitso ke Thapelo Letiti. Ke tshepa hore o ntso o natefetswe ke mmino ona o ntseng re o bapalla ona hoseng hona. Mme ke a tseba hore le sabata sena se o hlonolofalletseng mohi ye motle. Ka nako ena ke nako yane eo ke e ratang haholo, nako yane ya thakatsaka, nako yane ya bo molemo, ya bo ntwetse le bo lerothodi, le bo sasa le bo sebolane le hokae. Ha ntse ke le bitsa ka mabitso le tlameha be sentse le atamela ka pela screen bo Malefane kaofela ha lona bo Mpepua le bo Kwaita. Ke nako yane ya rona e monate eo re tlo fumana pale e monate ka mme Mmabahlakwana Mpholo. Mme Mmabahlakwana Mpholo o tla bona o entse story se monate haholo, kapa o tlo etsa story se monate haholo a bile etsa le dramatization. Empa ke a tseba le emetse hore ke le bitse ka pina e mona e le ratang haholo ya lona, butleng ke le fe yona pina eo ya lona ena pina e le bitsang. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. He made the trees, He made the seas, He made the elephants too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. The mountains are His, the rivers are His, the stars are His handiwork too. My God is so big, so strong and so mighty, there's nothing my God cannot do. There's nothing my God cannot do. There's nothing my God cannot do for you. Dumelang bana, ke a le dumedisa ka lebitso le letle la moruti wa rona Jesu Kriste, amen. Lebitso la ka ke mme Mmabahlakwana Mpholo, ke tswa kerekeng ya Maluti Mapoteng. Re tlo pheta pale letsatsing lena, mme pale ya rona jwalo ka mehla e tswa Bebeleng. Ha re ke re buileng ka thapelo. Ntate Modimo wa rona ya matla ohle, re a leboha ka nako e ntle eo re fileng yona hoseng hona. Moralo wa rona ya halalelang, re kopa o be le rona ka tsela e kgethehileng. Moya wa hao o halalelang ha o ko theohele sebakeng sena. Re thuse ntate, bana e tswang ho wena ke fetele ho bana ka tsela e hlakileng eo bana ba tla e utlwisisa. Mme ntate wa rona ke etse phetoho ho rona le ho bana ba tla e mamela. Re a leboha ntate wa rate ho bula thapelo tsa rona ka lebitso le matla la moruti Jesu Kriste, amen. Sehlooho sa pale ya rona se re tupallo ya maru le mollo. Re tlo pheta pale ya Maiseraele ha na tswa Egepeta a ya
lefatsheng la Kanana. Re tle re hopoleng he bana ha re hopola pale ya rona hanyane fela pele re kena ho yona ka botebo hore setjhaba sa Israel ke setjhaba seo Ntate Modimo a neng a se kgethile le setjhaba sa hae. Jwale se ne se entswe makgoba lefatsheng la Egepeta. Re boele re hopoleng hore ho na le ntate eo ho thwe ke Moshe. Moshe le ka ya ba ngwana a hlaha le monyane a hlahela ka hara setjhaba sa Egepeta sa Maiseraele, mme ka nako eno bana bohle ba ne ba hlaha ka hara lefatshe la Maiseraele. Farao na ba tla ba bolauwe, empa Moshe ha ka ba bolauwa. Mme wa hae o la mo pata, mme ka mora nako a fungwanwa ke moradi wa Farao, a hola e se le ngwana Farao fela ntse a hodiswa ke mme wa hae, mme ya ba e se ba ngwana moreneng, e se ba ngwana Farao. Jwale boemong bona bo re tlo pheta paleka ho bona, Moshe e se le ntate o sa le moholo. Jwale Ntate Modimo o sebedisa Moshe hore a lokolle setjhaba sa hae kae naheng yane ya Egepeta moo bana ba hae ba Ntate Modimo e leng Maiseraele ba entsweng makgoba hona teng. Jwale Moshe o ntshitse bana bana ka hara naha ena ya Egepeta. Ha re ka ra hopola hore batho ba ne le makgoba, mme ba ne ba sebeletsa Maegepeta. Maegepeta ha ka ba rata hore Maiseraele a tswe ka hara naha ya bona. Jwale ba ne ba etsa sohle ho thibela Maegepeta Maiseraele hore a ska tswa ka hara naha ya ona. Empa Ntate Modimo la sebedisa Moshe, Maiseraele a qeteletse a tswile ka hara naha ya Egepeta. Ba tsamaile jwalo ba ya tshela lewatle le lefubedu leo neng ho le thata, empa Ntate Modimo a ba tshedisa lona. Jwale re ba bona mona he ba se ba le sehlekehlekeng. Ha la sehlekehleke le a se tseba bana, ebe sehlekehleke ke sebaka se jwang? Sehlekehleke ke sebaka se senang letho, se ho omeletseng, se ho senang metsi, se ho nang le diphoofolo tse hlaha tse kabang kotsi ho batho. Motshehare ho tjhesa haholo, ebe bosibu ho a bata. Jwale Maiseraele ha sa le sehlekehlekeng mona, a na sa bone le hore na ba tlameha ho leba botjhabela, ba tlameha ho leba leboya, kapa ba tlameha ho leba borwa. Empa Ntate Modimo ka ha ke yena a neng a ba etelletse pele, o la etsa leano la hore na ba tla fihla jwang moo ba yang. Itse ha ba ntse ba tsamaya, ya ba Ntate Modimo o romella tupallo ya leru ho bona. Ba bona ho sona le leru ka hodima bona sehlekehlekeng mona. Jwale leru lena, mosebetsi wa lona e ne le hore Moshe a bone tsela, leru lena le ba etelle pele, ba bone moo ba lebang teng. Leru lena hape, motshehare ha o tjhesa, ne le ba etseditse moriti hore ba seke ba tjheswa ke letsatsi lena la mona moo tjhesang hakanakana. Mme ba ile ba tsamaya hantle jwalo, ba bolokehile motshehare, ba le tlasa leru lena leo Ntate Modimo a ba romeletseng lona. Jwale ntho ene makatsa haholo ka Ntate Modimo hobane ra tseba hore Ntate Modimo ke Ntate Modimo ya makatsang, a etsang dimakatso ka dinako tsohle. Bosibu leru le ne le fetoha tupallo ya mollo. Mollo ona ka ho tshwana le leru lena, le ona o na le mosebetsi. E ne ntse e le ho ba supisa tsela hore ba latele fela moo mollo ona o yang teng, ebe ba se ba latela mollo ono, ebe ha ba lahlehelwe ke tsela. Mme ba ne ba tsamaya ba tseba hantle hore Ntate Modimo ba etelletse pele, ha ba na mokgwa wa ho lahleha. Mollo o hape bosibu o no tshosa diphoofolo tse hlaha tse neng di ka tsa ba hlahisa kotsi. Jwale ba ne ba tsamaya ba bolokehile, ho sena diphoofolo tse hlaha tse ka ba hlahisang kotsi. Ona mollo o hape, ka ha e ne le bosibu ho le lefifi,
o no boetse o ba etsetsa kganya hore ba bone mo ba tsamayang. Mme ona mollo o hape o no boetse o ba futhumatsa bosiu. Ntate Modimo wa makatsa bana ba ka. Le a utlwa hore na ke taba tse neng di hlolla jwang tse Ntate Modimo a ileng a di etsetsa setjhaba sa hae. Ya ba tsamaya jwalo ba hlokometswe ke Ntate Modimo ba ya fihla moo ba neng ba ya teng. Letsatsing lena la kajeno Ntate Modimo tsohle tseo re batlang ho di etsa ha fela re mo rapetse bana re mo kopile hore Ntate Modimo re etelle pele. O fela re etella pele a keke a re siya lekgale. O a re rata hobane re bana ba hae. O a re hlokomela mme re dule re mo kopa tataiso re tle re bone ha tsohle tseo re di kopang ho yena di tla etsahala. Mme temana ya rona ya kgopolo re tla e fumana bukeng ya Kgenesi chapter 28 verse 15. Yona e baleha tjena: bona nna ke na le wena, ke tla o boloka hohle moo o yang teng, ke be ke o kgutlisetse naheng ena, hobane nkeke ka o tlohela ke so o etse seo ke o baletseng sona. Ha re itshepeleng Ntate Modimo he bana, lentswe la hae ke lena re a le utlwa. O a re tshepisa hore sohle seo re se etsang o na le rona. Jwale letsatsing le re ithutile he hore ha re mo beha ka pele, re mo kopa tsohle, yena o a re tataisa ho fihlela tsohle tseo re di hlokang. Re a leboha he bana ha re kwaleng ka thapelo. Ntate Modimo re a leboha hobane re a tseba ho ba tshepahala. Re a leboha Ntate Modimo ho ithuta ka jeno ka moo o re hlokomelang ka teng. Re a bona Ntate hore wa re hlokomela. Re kopa ho itshiya diatleng tsa hao. Re thuse o re fe hore o tshepe le hofa re le bana. Mme re tla re tsebe ho bona ha tsohle tsa rona tseo re di kopang di atleha hobane e le wena o hlokomelang. Re kopa tsohle ka lebitso le matla la Moloki le Jesu Kriste. Amen. Re a leboha he bana ha re beng letsatsi le monate. Mmohi e motle wa Sesotho Sermons and Programs, ke tshepa hore pale e monate eno e o natefetse eno ya mme Mmabahlakwana Mpholo. Re a leboha motswadi wa rona ka pale e monate eno. Nako ena he jwalo ka mehla bana beso, ke nako e mona eo re fihlileng pheletsong ya karolo ena ya pele, e leng karolo ena ya hoseng ya thuto ya rona ya letsatsi lena. Ke o bontsha jwalo ka mehla video ena e tla fela, mme ho tla qala video e ntjha. Moreri wa rona moruti Lebalele ka mane o santsa re emetse. Se ke wa ya hole mmohi e motle, ka mora metsotso e meraro fela re tla be se re kene ka mane le moruti wa rona re sentse re qala program e ntjha. Video ena ya fela he ho fihlela re teana ka mora metsotsonyana eo e mmedi. Morena Modimo a dula ntse a o hlonolofaditse.